גייען איצטער אריין אין עטליכע פרשות אין ספר שמות, וואס דער נושא וואס רעדט זיך אין אלע פרשות איז וועגן איין זאך, אז אידן זענען אנגעזאגט געווארן אז מען זאל בויען דעם אייבערשטן א משכן, ווי דער לשון אין פסוק ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, און מיטן ווארט מקדש מיינט מען צום אלעם ערשטן דעם משכן וואס אידן האבן געבויעט בשעת מ'איז געווען פערציג יאר אין מדבר, אבער בעצם דער פסוק איז כולל אויכעט וואס במשך די יארן האט מען געבויעט א מקדש, א בית המקדש אין ירושלים, און אלע דאווענען מיר יעדן טאג און עטליכע מאל אין טאג, און מ'בעט דעם אייבערשטן זאל שוין געבויט ווערן אין גיכן דער דריטער בית המקדש. און זיך אביסל אריינטראכטן אין דעם זאך אז דער אייבישטער זאגט אן אידן אז אז מען וויל אים דינען זאל מען דאס טון אין א פלאץ, א באשטימטן ארט. דער אייבישטער זאגט איר זאלט באשטימען א פלאץ, און אין דעם פלאץ וועל איך זיך באווייזן, אין דעם פלאץ וועל איך זיין בהתגלות. דער פלאץ האט זיך געביטן במשך די יארן, איז עס געווען פערציג יאר אין מדבר, איז עס געגאנגען מיט אידן וואו זיי זענען געגאנגען, דערנאך מ'איז אריין אין ארץ ישראל, איז עס געווען אין נאך פלעצער, ביז ס'איז אנגעקומען צום מקום קבוע ונצחי אין הר הבית אין ירושלים. אבער מיר רעדן איצטער נישט וועגן די פארשידענע פלעצער וואו ס'איז געווען, רעדן וועגן דעם עצם געדאנק. אז דער אייבישטער זאגט אז מען וויל אים דינען, דארף דאס זיין אין דעם און דעם פלאץ, אין א מקום מסוים. וואס די זאך איז אביסל שווער צו פארשטיין. וואס איז פשט אז דער אייבישטער דארף אז מען זאל צו צו אים דינען קומען אין אין א באשטימטן פלאץ? מען רעדט זיך דאך וועגן דעם אייבערשטן. דער אייבישטער ווי פארשטייט יעדער איינער איז דאך אומבאגרעניצט. ער איז נישט מוגדר אין אזא פלאץ אדער אין אזא פלאץ. דער פסוק זאגט את השמים ואת הארץ אני מלא, דער אייבערשטער איז אומעטום. איז אויב דער אייבערשטער איז אומעטום, און דאס איז דאך דער אמת אזוי, איז וואס איז דער חילוק וואו דער מענטש געפינט זיך? וואו דו ביסט, אין וועלכן פלאץ, דו ווילסט דינען דעם אייבערשטן, קענסטו גלייך טון וואס דו ווילסט, דינען דעם אייבערשטן. וואו דו ביסט, דארטן געפינט זיך דער אייבערשטער. פארוואס האט דער אייבערשטער מגביל געווען אז מען זאל אים קענען דינען נאר אין א מקום מסוים? א איד וויל מקריב זיין דעם אייבערשטן א קרבן, שטייט אין תורה אז די קרבנות איז א מיטל צו זיין פארבונדן מיטן אייבערשטן, דער גאנצן ספר ויקרא, דער סדר הקרבנות. זאל מען מקריב זיין דעם קרבן וואו מען וויל, יעדער מענטש וועט בויען א מזבח וואו ער וויל, ביי זיך אין חצר, און בויען א מזבח און מקריב זיין א קרבן. ס'איז טאקע געווען א צייט אזוי, אז מ'האט געקענט מקריב זיין אויף א במה, דאס הייסט מ'האט געקענט אין יעדן פלאץ אויפשטעלן א מזבח און בויען און מקריב זיין א קרבן. אבער דאס איז געווען אין פארשידענע תקופות, מיר וועלן נישט אריין איצטער אין דעם ווען, אבער דאך איז א דבר ברור אז נאך דערויף אז מ'איז געקומען אין ירושלים, קען מען מער נישט מקריב זיין אין קיין פלאץ, נאר אין ירושלים. לכאורה דארף דא דארף מען פארשטיין, פארוואס פארוואס זאל דער אייבערשטער נישט מאכן אז אין יעדן פלאץ וועט א איד קענען מקריב זיין, אין יעדן פלאץ וועט א איד קענען טון די עבודה וואס ער וויל, און דער אייבערשטער וועט זיך צו אים באווייזן אין יעדן פלאץ. באמת די זעלבע שאלה איז א שאלה וואס מען קען דאס פרעגן אויך צו א זאך וואס איז נוגע צו אונז היינט. היינט א איד שטעלט זיך אוועק דאווענען, דאווענט שמונה עשרה, דריי מאל א טאג דאווענט א איד, חזל זאגן דאך אז די תפילות וואס מיר דאווענען זענען דאך אנשטאט די קרבנות. דער אנבייט איצטער איז בזמן הגלות אויף די קרבנות, דאס איז די תפילות. דערפאר אויך די צייט פון די תפילות איז צוגעפאסט צו די צייט פון די קרבנות וואס מ'האט מקריב געווען, ס'קומט א שבת, ס'קומט צו א קרבן מוסף אדער א ראש חודש ווייל ס'איז דעמאלטס צוגעקומען אין בית המקדש א קרבן, וכו' וכו'. איז אז מ'רעדט וועגן דאווענען, דער אמת'ער עבודה פון א אידן צום אייבערשטן בשעת'ן דאווענען, דאווענען איז דאך עבודה שבלב, ווי חזל זאגן, איזוהי עבודה שבלב, דאס איז עבודת התפילה. איז לכאורה אז א איד דאווענט צום אייבערשטן, ער גיסט זיך אויס די הארץ צום אייבערשטן, זאל ער דאס טון וואו ער וויל, לכאורה דארף נישט זיין דווקא אין א מקום מסוים, און מיר זעען אז אפילו תפילה וואס דאס איז ממש א א רוחניות'דיגע עבודה, א נפשיות'דיגע עבודה, זאגט מען א מענטשן דארפסט דאס טון בדווקא אין א מקום מסוים. אין שול, אה דו דאווענסט אבער אין אנדער פלאץ, לכל הפחות שטייט אז דער דער זייט וואו דיין קאפ דארף זיין דארף זיין צו דעם זייט פון ארץ ישראל, אז דו געפינסט זיך אין ארץ ישראל זאל דאס זיין צו זייט פון ירושלים, זאל דאס זיין צום מקום המקדש, ווי שטייט דאך אין פסוק אין ספר בראשית שטייט אויף דעם מקום המקדש וזה שער השמים, איז די אלע תפילות פון א אידן גייען דורך דעם פלאץ שער השמים דאס איז דער מקום המקדש, און דא דארף מען טאקע פארשטיין וואס איז די זאך אז מען פארבינדט א עבודה נפשית צו א מקום מסוים, ס'איז נישט פארשטאנדיג ווי קלעבט עס, סיי צו די קרבנות קען מען נישט פארשטיין, און במילא אויך נישט צו די תפילות, וואס איז די נקודה דא? איז דער ביאור אין דעם מקדים זיין אז ס'איז פאראן א כלל, א באוואוסטער כלל, וואס דער כלל ווערט נתבאר אין חסידות אין אסאך מאמרים אין אסאך פלעצער, ס'איז א כלל וואס מען קען דאס זען אויך און פארשטיין אויך פשוט בגשמיות. דער כלל זאגט, דער לשון איז אזוי, כל הגבוה ביותר יורד למטה ביותר. יעדע זאך וואס דאס איז הויך, וואס ער איז העכער, אז ער קומט אראפ, קומט ער אראפ גאר נידעריג. מען קען דאס געבן אויכעט א משל פון פשוט בגשמיות. נעמען למשל א גרויסער מויער, א גרויסע חומה, פון שורות אויף שורות אויף שטיינער, איז אז דער דער וואנט, די חומה וועט פאלן, זעט מען אין מציאות אז די שטיינער וואס זיי זענען געווען אין די העכסטע שורה פון חומה, גבוה גבוה ביותר, זענען געווען העכער פון אלץ, איז בשעת די חומה וועט פאלן, איז די העכסטע שורה וועט פאלן די נידעריגסטע, די ווייטסטע, און די שטיינער וואס זענען געווען אין די נידעריגערע שורות וועלן בלייבן אויפן פלאץ. ס'איז דער כלל איז אויך בגשמיות אזוי, און דער כלל איז אויכעט ברוחניות אזוי. וואס העכער די זאך איז, אז ס'קומט אראפ, קומט עס אראפ די נידעריגסטע וואס קען זיין. אויב ס'איז נאך העכער וועט עס אראפקומען נאך מער נידעריגער. קען אפשר געבן נאך א דוגמא אויף צו דאס פארשטיין. למשל אז מ'זאגט אויף א קלוגער מענטש. אז דער מענטש איז קלוג אין א נארמאלן וועג. א נארמאלער קלוגער מענטש, מיט וועמען קען ער רעדן? מיט וועמען האט ער הנאה צו רעדן? מיט וועמען קען ער געפינען א שפראך? מיט קלוגע מענטשן, מענטשן וואס מען קען מיט זיי רעדן. אבער עס אים געבן רעדן מיט מענטשן זענען אינגאנצן נישט נארמאל, נישט פארשטאנדיגע מענטשן, סתם פראסטע מענטשן, האט ער מיט זיי קיין שפראך נישט, קען ער מיט זיי נישט רעדן. איז לפי זה, אז מיר נעמען א מענטש וואס איז גאר גאר קלוג, וואלט דאך דער געדאנק געזאגט אז אויב ער איז גאר גאר קלוג, איז זיכער קען ער נישט האבן צו טון מיט פשוט'ע מענטשן, דארף ער דאך האבן צו טון נאר מיט גאר גאר קלוגע מענטשן, אזוי לכאורה קען מען מיינען, אבער די מציאות זעט מען אז נישט אזוי. ווי מען זאגט אויף שלמה המלך, וואס איז געווען דער קלוגסטער מענטש פון אלע מענטשן אין די וועלט, האט ער געקענט האבן א שפראך, דווקא ער, מיט די נידעריגסטע פראסטע מענטשן, וואס אנדערע נארמאלע קלוגע מענטשן האבן נישט געקענט אזוי אראפגיין. נאר ווייל שלמה המלך איז געווען אזוי קלוג, האט ער געקענט געפינען א שפראך צו די נידעריגסטע. אלץ געבויט אויף דעם זעלבן כלל, דאס איז א כלל בגשמיות, א כלל ברוחניות, כל הגבוה ביותר יורד למטה ביותר. אז מ'וועט פארשטיין אט דעם כלל, וועט מען קענען אויכעט צוקומען צו א הסבר צו וואס מיר האבן געפרעגט, פארוואס ווערט דער אייבישטער נתגלה דווקא אין א מקום גשמי? לכאורה אז מען רעדט וועגן א מקום גשמי, אז מען רעדט וועגן א באשטימטן פלאץ, דאס איז, קוקט אויס ווי למטה ביותר. דער אייבישטער איז דאך אזוי הייליג, אזוי גרויס, וואס דארף ער אנקומען צו א מקום גשמי, צו א מקום מסוים, צו אזא נידעריגע זאך. אט דא, אט דא טאקע קומט די נקודה און קומט אונז מגלה זיין. זאלסט וויסן זיין, בשעת דו דאווענסט צום אייבערשטן, בשעת ביסט מקריב א קרבן צום אייבערשטן, איז דא ווערסטו פארבונדן מיט אזא הויכע בחינה, מיט אזא הויכע מדריגה, מיט אזא הויכע הייליגקייט פונעם אייבערשטן, וויבאלד ער איז אזוי גרויס און אזוי הייליג און אזוי געוואלדיג, איז דווקא צוליב דעם איז זיין התגלות אין א מקום למטה ביותר, אין א מקום מוגדר ומוגבל וגשמי. וועלן מיר דאס אביסל מער פארשטיין. דער אייבישטער איז דאך דער אמת'ער בלתי מוגבל. וואס מיינט דער אייבישטער איז אומבאגרעניצט, ער איז בלתי מוגבל? וואס פשט וואס פשט בלתי מוגבל? מיר ווייסן פאראן צוויי סארטן הגדרות, צוויי סארטן. מציאות וואס מ'קען וועגן זיי רעדן. פאראן דברים, זאכן וואס זענען מוגבל, גבול, גבול ווייסט יעדער איינער פון אונז וואס דאס איז, יעדע זאך איז מוגבל וויפיל ער איז גרייט, גרויס, וויפיל ער איז קליין, וויפיל ער איז ברייט, יעדע זאך האט זיך זיין הגבלה. און ס'איז פאראן זאכן וואס זענען בלי גבול. בלי גבול דאס הייסט ס'דא א נס, טוט זיך א זאך וואס איז נישט נישט לפי הטבע, עס איז אן הגבלות. אבער בכלל אט די צוויי תחומים פון גבול און בלי גבול, דאס איז צוויי פארקערטע תחומים. זיי קומען נישט צוזאמען. אויב מען געפינט זיך אין דעם אין די הגדרה פון גבול, איז גבול גבול. אויב מען רעדט וועגן בלי גבול, איז דאס בלי גבול. גבול און בלי גבול גייען נישט צוזאמען. בכלל זענען צוויי פארקערטע זאכן. אבער דא ווערט נתגלה אין בית המקדש, אין משכן, זייער א אינטערעסאנטע זאך, אז דער אייבישטער איז מחבר, ער פארבינדט צוזאמען דעם גבול מיטן בלי גבול צוזאמען ממש. ווי מען זעט דאס אין בית המקדש אז פון איין זייט סיי דער משכן איז געווען א מקום מוגבל, ס'איז דא גענויע מאסן וואס דארפן זיין אויף יעדער כלי, אויף די גרייס פון דעם משכן, אויף די גרייס פון די עזרה, פון דעם מזבח, יעדע זאך האט געהאט א קלארע מדויק'דיגע מאס וויפיל ס'האט געדארפט זיין גרויס. אויב מען וואלט משנה געווען מיט די מאס וואס די תורה זאגט, וואלט דאס נישט געהאט די הייליגקייט פון דעם משכן, וואלט דאס נישט געהאט די הייליגקייט פון די פון די כלי, אפילו דער ארון הברית וואס איז געווען אין קודש הקדשים, האט געהאט א גענויע מאס וויפיל ס'האט געדארפט זיין הויך און ברייט, אלץ פונקט. איז דאס פון איין זייט האט דאס געוויזן אז ס'רעדט זיך דא וועגן א מוגבל'דיגע פלאץ. צוזאמען מיט דעם ווייסן מיר אז אין בית המקדש אין ירושלים, אויכעט אין משכן, האט זיך געטון באופן קבוע די גאנצע צייט ניסים למעלה מן הטבע. ס'דא א משנה אין פרקי אבות וואס זאגט עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש, עומדים צפופים, משתחווים רווחים, אנדערע ניסים. אזוי אז מ'רעדט אויכעט וועגן דעם מקום פון דעם ארון למשל אין קודש הקדשים, זאגט דאך די גמרא אז ס'איז געווען זייער א אינטערעסאנטע זאך, פון איין זייט האט דער ארון געהאט א מאס, און א מאס וואס האט געדארפט זיין זייער פונקטליך, און צוזאמען מיט דעם האט דאס נישט געכאפט קיין פלאץ, און מ'האט געמאסטן דעם גרייס פון דעם קודש הקדשים, האט זיך עס געמאסטן אין אזא וועג אז כאילו דא איז נישטא קיין ארון, דער ארון האט נישט פארנומען קיין פלאץ, פשוט בגשמיות, נישטא קיין הסבר ווי אזוי ס'איז געווען, אבער ס'איז אזוי געווען די מציאות. דאס הייסט אין בית המקדש און אין משכן האט מען געזען בגלוי ממש, דער וואס איז געווען אין בית המקדש, דער וואס איז געווען אין משכן האט געקענט ממש זען בגלוי אז דא קומען זיך צוזאמען ביידע הפכים, דאס הייסט גבול און בלי גבול, באגרעניצט און אומבאגרעניצט, נס און טבע, ממש צוזאמען, מיטן שטארקסטן פארבונדנקייט. מען האט נישט געקענט מוותר זיין אויף א מילימעטער פון די מאס, דאס הייסט ס'האט געמוזט זיין ממש מדויק על פי טבע, און צוזאמען מיט דעם, דווקא דאס האט געברענגט א גילוי וואס איז למעלה מן הטבע לגמרי. דאס הייסט דא איז פאראן א אינטערעסאנטע פלאץ אין וועלט, וואס די פלאץ פארנעמט נישט קיין פלאץ, און דאס באווייזט אז דאס איז פארבונדן מיט דעם אמת'ן בלי גבול, מיט דעם אמת'ן אייבערשטער, ווייל דער אייבערשטער איז טאקע נישט באגרעניצט אין גארנישט, פונקט ווי ער איז נישט באגרעניצט, חס ושלום, אז ער האט נישט קיין גרייס און ברייט און דיק, ווייל ער איז נישט באגרעניצט, ער איז אויך נישט באגרעניצט אין דעם נישט באגרעניצטקייט, ער מוז נישט זיין דווקא אין א אופן בלתי מוגבל, ער קען זיך נתגלה ווערן אויך אין א מקום מוגבל, אדרבה, ער איז מחבר ביידע הפכים צוזאמען, און דאס אז ביידע הפכים קומען צוזאמען, דאס באווייזט אויף דעם אמת'ן התגלות פונעם אייבערשטן. דאס הייסט, דא איז נתגלה געווארן דער גבוה ביותר. טאקע פאראן דרגות אין קדושה, אין אלוקות, וואס דאס איז דרגות בלתי מוגבלים. און די דרגות בלתי מוגבלים קענען טאקע ניט אראפקומען אין מקומות מוגבלים, זיי זענען בלתי מוגבלים. אבער דער אמת'ער גבוה ביותר, דער אמת'ער הויכקייט, די אמת'ער הייליגקייט, וואס דאס איז דער אייבערשטער, ער איז טאקע העכער פון קיינע הגדרות, מען קען נישט אנטון אויף אים קיין הגדרות, נישט קיין הגדרה פון גבול, נישט קיין הגדרה פון בלי גבול, ער איז דער אמת'ער גבוה. איז וואו קומט ער אראפ? וואו ווערט ער נתגלה? ווערט ער נתגלה אינעם פלאץ וואס דא אין דעם גשמיות'דיגן וועלט אין א מקום מדוד, וואס אין דעם מקום מדוד האט זיך באוויזן אז דער מדידה באטרעפט נישט קיין פלאץ. דער חיבור פון די צוויי הפכים, דאס איז דער מקום המקדש. און דערפאר האט מען געמוזט מקריב זיין קרבנות דווקא אין אזא פלאץ. און דערפאר אז א איד שטעלט זיך איין דאווענען, דארף ער די קאפ זיינע זאל זיין צו דעם כיוון פון בית המקדש, ער דארף זיך פארבינדן מיט דעם אמת'קייט פון דעם אייבערשטן, ווער איז טאקע העכער פון אלע כללים און אלע הגבלות. דאס איז דער אינהאלט פון תפילה. און דאס איז דער אינהאלט פון קרבנות. און למעשה מיינט דאס אז א איד דארף פילן און וויסן אז די הייליגקייט דארף מען אריינרוקן אין יעדן פלאץ אין אונזער לעבן, אין אונזער ביזנעס, אין אונזער אויפפירונג טאג טעגליך, אין אונזער עסן, אין יעדער זאך דארף זיך זיין פארבונדן מיט וואס דער אייבישטער וויל, מיט די הלכה וואס דער אייבישטער וויל. פון איין זייט דארף א מענטש טון די מסחר באמונה און ער ליגט אין די ביזנעס ווי א איש סוחר ליגט אין די ביזנעס, און ס'איז אים נוגע די אלע כללים ווי מען טוט די ביזנעס, און צוזאמען מיט דעם גלייבט ער מיט א אמונה פשוטה דאס איז דער אייבערשטער וואס פירט אלץ, און ער פארבינדט דעם אייבערשטן מיט יעדער תנועה, מיט יעדער טריט, מיט יעדער זאך, און ער פילט נישט אז דאס איז עפעס א סתירה, אז דער אייבערשטער דארף זיין נאר אין שול, נאר אין תורה און נאר אין הייליגע זאכן, דער אייבערשטער געפינט זיך מיט די זעלבע שטארקייט אין דעם מקום הרוחני, און מיט די זעלבע שטארקייט אין דעם מקום הגשמי, דער גשמי איז נישט קיין סתירה, ער פארבינדט ביידע צוזאמען, דאס איז די אמת'ע עבודה פון א אידן אין דעם בית המקדש, אין דעם משכן, און דאס וואס דער אייבישטער פירט אונז צו אין די פרשות וואס מען לערנט אין די וואכן, יעדע וואך גייט מען אריין אין דעם נאך טיפער און נאך טיפער. אויב ס'איז געווען די ערשטע פון די וואכן, די וואך וואס מען האט געליינט וועגן מתן תורה, דארט האט מען די ערשטע מאל געזען בכלל ווי דער אייבישטער פארבינדט זיך מיט וועלט, וירד ה' על הר סיני. דערנאך האט מען געלערנט פרשת משפטים, איז מען צוגעקומען מיט דעם נקודה מיט נאך א טריט, דער אייבישטער גיט אונז מצוות בגשמיות וועלכע מיר זאלן מקיים זיין, פרשת משפטים איז דא א רשימה פון פארשידענע מצוות אין גשמיות'דיגע זאכן, ס'קומט אין די פרשות שפעטער אין תרומה, דערנאך אין תצוה און ווייטער, דא איז נאך שטארקער, ווי דער אייבישטער געפינט זיך נישט נאר אין א זאך וואס איז א מצוה, אין יעדער זאך פון וועלט, אין די געלט פון די מענטשן, דער איד האט באקומען, האט געהאט כסף וזהב, האט ער פארשטאנען אז די כסף וזהב וואס ער האט איז פאר דעם בית המקדש, דאס איז א טייל וואס ברענגט א שטופ צום אייבערשטן, און דער צוגאנג, דער פארבינדנקייט פון רוחניות מיט גשמיות צוזאמען, דאס איז די נקודה, דאס איז דער ווארט וואס מען לעבט אין די וואכן וואס מען הייבט אן לערנען וועגן דעם משכן, זאל מען טאקע זוכה זיין אין גיכן זאל נתגלה ווערן דער בית המקדש, ס'זאל זיין ועשו לי מקדש, ביי יעדער איינער ביי זיין לעבן, וועט זיכער זיין דער ושכנתי בתוכם מיטן שטארקסטן וועג, אין גיכן במהרה בימינו אמן.